Tere! Eilsetes integraalsetes vestlustes tuli jutuks siis muuhulgas terviklik mõtlemine ja täna esitati siis ettepanek anda nendele vestlustele, mis hakkavad ilmema ka saatena pealkirjaks Occami habemenuga. Ma lugesin selle põhjenduse läbi, selle sisu, mida see endast kujutab filosoofia ajaloos. Vaatasin ka ühte venekeelset lühivideot sellest ja printsiip ütleb siis, et kui asja on võimalik, asja olemust on võimalik väljendada lühemalt, siis teeme seda eelistades seda pikemale väljendusele. Mul tekkis terve müriaad erinevaid mõtteid, nii et ma otsustasin selle vormistada sellise lühivideona. Esiteks loomulikult ma tahan vastu vaielda. See tähendab, minu meelest ei ole mõtet nõustuda ühegi filosoofilise väitega, ühegi mõttega, ka siis, kui see on väga sügav ja on ajalooproovile vastu pidanud, vaid dialektilise mõtlemise käigus leida teesile alati antitees ehk vastata, ehk vastanduda. Või siis vähemalt kas või pool viltu vastanduda, kui mitte radikaalselt otse vastu, mis ainsana viib siis sünteesini, viib teadaolevast siis tundmatuse poole. Ja mul on siis terve rida argumente. Esiteks, me võime siin langeda, ja sellest on ka juttu olnud, et me võime seda mõista valesti. Üks valesti mõistmise viis on see, et me hakkame lihtsa asemel lihtsustama. Enamus inimesi, kelle mõtlemine on alles algtasemel, lihtsustab asju, sest keerulisus tundub neile liiga ränk. Nad ei suuda seda hõlvata. See jääb nad segadusse, nende mõistus pole sellega harjunud. Nii et järgmine aste lihtsustamisele ongi keerulisus. Nii et me liigume keerulisusesse, et saada läbi töötatumat, terviklikumat pilti, kuhu suunas mõtlemine üldse liigub. Ta liigub suuremate tervikute, järjest peenikoolisema läbitöötamise suunas, järjest suuremate tervikute, järjest diferentseerituma mõistmise suunas. Ja alles pärast seda see võimaldab jõuda hämmastava läbipaistvuse ja lihtsuseni, mida me kohtame müstikutel, pühakutel ja teistel. Ja mida tähendab sel juhul lihtsus? See tähendab kõige olemuslikuma seose ehk olemuse taipamist. Me lähme järjest sügavamale oma abstraktse mõtlemisega, jõudes järjest olemuslikumate, sügavamate seosteni ja lõpuks jõuame nii-öelda selle põhjani, ehk see põhi, nagu me teame, teaduslikus mõtlemises on lõputult süvenev. Ja ma olen nõus siin falsifikatsiooni printsiibiga, et iga teaduslik väide, kui ta ei ole oma mõtlemise arengus ümber lükatav, ei ole teaduslik, vaid ta on juba dogma. Muidugi müstitsismis kehtib natuke teine loogika, natuke teine kontekst. Seal me võime rääkida ka tõesti püsivatest, arhetüüpsetest ja igavestest tõdedest. A la siis Vedanta igavene filosoofia, mille kohta ka Huxley on siis kirjutanud raamatu, mis ilmus hiljuti ka eesti keeles. Niisiis liikumine lihtsustatuselt keerulisusele ja sealt uuesti lihtsusele. Ma toon ühe näite narratoloogiast, kus siis esmalt on siis pikk lugu, näiteks kangelase lugu, kangelase teekond. Võtame näiteks piibli, võtame Jeesuse loo kui kangelase loo. Kangelase lugu on siis, seda võib tõlgendada mitmel astmel, kuid ta on lihtsustatud, lihtsalt öeldes, siis teekond
kannatusest või vangistusest või meeltesegadusest siis selgusse ja vabadusse. Ja kangelane on siis meile eeskujuks, arenguliseks eeskujuks ja lootuseks. Nüüd selle loo võib võtta kokku mõneks lauseks ehk usutunnistuseks. Me teame, et Kristuses on Nikaia usutunnistus, Athanasiuse usutunnistus ja algkristlaste usutunnistus oli väga lihtne. Jeesus on issand, sellega oli kõik öeldud, sellega oli kokku võetud kogu selle loo vabastav, lunastav sisu. Ja nüüd selle lausungi me võime omakorda veel lihtsustada üheks nimeks, üheks sõnaks, üheks läbistavaks sõnaks, milleks on lihtsalt Kristus. Piisab korrata seda sõna, kui see juba vabastab, siis selle taga on see usutunnistus. Usutunnistuse taga on lugu. Nii et lihtsus tähendab siin kõige sügavama olemuse taipamist. See on nagu lehter, nagu nool, mis tungib sügavusse ja muutudes järjest kitsamaks. Siin üleval on hästi palju nagu vahtu ja kui me lähme järjest sügavamale, siis see vaht väheneb. Siin on väga tähtis teada ka mõtlemise kahte tasandit, mida Ken Wilber väga selgelt eristab. Esiteks konkreetne operatsionaalne, kus me mõtleme konkreetsetes kujundites, piltides. Me ei ole jõudnud veel üldistusteni, mis on siis abstraktse, operatsionaalse põhiline meetod lisaks ekstrapoleerimisele ja muule sellisele. Meil ei ole veel liigimõistjad, näiteks me ei räägi veel koerast kui sellisest, kui üldistusest, me oskame rääkida ainult konkreetsetest koertest. Kui te olete koolis olnud õpetaja näiteks seal enne gümnaasiumiastet, siis te näete, et õpilased ei saa aru üldistustest, nad ei saa aru liigimõistetest. Nad tahavad rääkida ainult konkreetsetest nähtustest. Aga abstraktne mõtlemine on kogu teaduse alus, sest ta tungib nähtamatute, konkreetselt välispinnal meeleliselt võib-olla tajumatute või ainult kaudselt tajutavate seosteni. Ja müstitsism on selles mõttes teaduste teadus, et ta on tunginud loodusteadusest või ratsionaaloogilisest teadusest veel palju sügavamale, kuni siis vormituni välja. Ja me saame siin rääkida müstitsismi kõrgematest astmetest, nagu Ken Wilber sellest räägib, aga sellega ma läheksin jällegi natuke teemast liiga kõrvale. Niisiis, üks triaad ongi siis lugu, lausung ja sõna ehk nimi. Veel üks näide siis lihtsusest või Occami habemenoast. Nüüd veel üks paralleel, mis mul tekib, on siis joogast, klassikalisest joogast, kus siis jooga 3 kõrgemat astet algavad siis keskendumisega objektile. Olgu selleks siis, see on tavaliselt mingi kõrge objekt, see on tavaliselt Jumala kuju. Näiteks Ishvara klassikalises Patanjali joogas. Ja nüüd inimesed, kellel puudub piisav keskendumisvõime ehk dharana, puudub see keskenduv kiir, mis raudselt hoiab objekti kogu aeg nagu vaateväljas, seda igakülgselt uurides, siis nende jutt valgub laiali. Sellest saab selline lõputu loba, millel puudub selline, ütleme, olemuslik hierarhia. Ta ei tungi vähem olulistelt seostelt sügavamate seoste suunas, vaid ta jääb horisontaalsele tasandile, nii-öelda lamemaale või lamendikule, flatland, nagu tavateadus seda on. Ta lobiseb kõik võimalikust, ütlemata tegelikult mitte midagi olemuslikku. Ja selle kohta öeldakse siis ka joogas sealhulgas, et see teadvus on nagu ahvipärdik, keda on nõelanud herilane. Et see on pidevas sellises kaootilises liikumises, meie pea on täis pahna. Nüüd järgmine aste, see pahn keerleb nüüd teadaolevas. Need on mingisugused stereotüübid, stambid, mida meie aju pidevalt reprodutseerib ja see on kohutavalt väsitav. Nüüd järgmine meie meele hõivatuse tasand on see, kui me tungime, kui meil on tekkinud loovmõtlemine,
intellekt ja me tungime pidevalt tundmatusse ja meie pea on täidetud loovate mõtetega, mida me mitte kunagi varem pole mõelnud. Kuid ka see pole veel kõrgem aste. Kõrgem aste on siis, kui meie meel on täiesti tühi. Me ise valitseme seda protsessi. Kui me tahame loovalt mõelda, siis me käivitame selle tungimise tundmatusse. Muul ajal meie meel on tühi ja me oleme sisuliselt nähtamatud. Mulle meenub siin üks zen lugu, kus üks kuulus zen-meister, jumalad tahtsid teda näha. Ta oli täiesti nähtamatu, sest ta oli kokku sulandunud selle vormitu tühjusega, millest kõik vormid emaneeruvad. Ja siis nad riputasid tema õuele teri. Ja kui ta siis tuli õue ja nägi neid teri seal, siis tema teadvust läbistas vorm ehk mõte või küsimus, kes küll on need terad siia riputanud. Ja sel hetkel jumalad nägid teda. Aga seejärel valitses jälle kõikjal suur kiirev vaikus. Teda ei olnud. Nüüd isiksuse plaanis jällegi hästi lihtsustatult. Mitte nüüd igavikulise filosoofia paljude astmete rägastikus, vaid lihtsustatult võime öelda, et algul me oleme lihtsalt robotid, leierkastid, grammofoniplaadid, mis kordavad kultuuristampe, sealhulgas New Age stampe, spirituaalses stampe, nagu me näeme seda kaasaegses spirituaalses massikultuuris. Edasi me saame iseendaks, me saame autentseks, algul siis tunnete vallas, seejärel ka mõtete vallas, me saame loojaks. Me saame iseendaks, ütleme ise arhetüüp aktualiseerub ja nii paljud inimesed rõhutavad seda, et ma olen saanud kuskilt peale, ma sain iseendaks. Kuid sealt edasi on veel vähemalt üks aste, kus me saame kellekski, ka see ise, ehkki ta on väga sügav ja autentne, ta on ikkagi see individuaalsus. Ta ei ole isiksus, ta ei ole mask, eks ole, et ta on individuaalsus, aga ka see individuaalsus lõpuks lahustub kõiksuses. Temast saab maailm, nii nagu tarokaartide suurte saladuste viimane kaart, kus algajast narrist on saanud lõpuks maailm, kes sisaldab endas kogu maailma vormilist olemust, ka selle valu ja selle rõõmu. Kristus ütleb selle kohta, et Kristus kandis kogu inimkonna patu, ehk ta koges kogu inimkonna valu ja pakkus sellele lahendust ehk lunastust läbi enda eeskuju. Loomulikult ta kandis kogu inimkonna rõõmu, kui vaadata siin ainult ühte polaarsust. Ta kandis kõiki polaarsusi siin polaarses maailmas. Nii et keskendumisvõime võimaldab meil jällegi rakendada Occami nuga ja öelda väga lühidalt, väga palju. Nüüd veel üks paralleel või seonduv valdkond. Ken Wilberil on siis, ta väidab, et inimesed, kes pole õppinud intellekti tasandil, mõtleb need ajavad segi pre- ja transastmed. Ma toon ühe näite. Näiteks näiteks ratsionaalne ja transratsionaalne. Ütleme, väike lapsel ei ole veel ratsionaalset mõtlemist. Tema mõtlemine on kujundites, on see konkreetne operatsionaalne sealhulgas. Ja siis tekib ratsionaalloogiline arengutasand, millel opereerib siis tavateadus, loodusteadus sealhulgas, opereerib formaalloogika, ma ei tea, keelefilosoofia ja nii edasi. Ja lõpuks ka see tasand ületatakse ja tekib transratsionaalsus, mida võib nimetada ka siis visioonmõtlemiseks, kus me ei mõtle mitte üksikute seoste ja arusaamiste kaupa, vaid me näeme terveid seoste tervikuid. Nad ilmuvad nagu ühtsete piltidena, mis on siis järjest avaramad ja sügavamalt läbi töötatumad oma diferentseeritud nägemises. Kuid nad väliselt, see pre- ja transratsionaalne isik
kui individuaalsus sarnaneb sellele väikelapsele. Ta ei targuta mentaalselt, on selle ületanud. Ja tema mõtlemine, tema eneseväljendus tundub natukene mõistatuslik, nii nagu me imestame ka väikelapse sellist mõtlemise värskust või originaalsust või ka tundmatuse tungimist, sest väikelaps on veel puhas, avatud, ta ei ole rikutud nii-öelda sootsiumi teksti poolt. Ta on alles selles algaja staadiumis, selles narristaadiumis, ta on maailma avastamas. Kuid ometigi seal nende kahe vahel on terve kuristik, terve suur arenguastmete jada selle väikelapse ja selle suur mõtteja vahel. Samuti näiteks prekonventsionaalne laps ei tea sotsiaalseid norme, ta ei järgi neid, ta rikub neid. Samuti ei järgi neid ka transkonventsionaalne individuaalsus, kes rajab oma moraali, rajab oma elustiili, oma maailmakorra nii-öelda. Ja jällegi väliselt nad on sarnased ja tavamõistus paneb nad nii-öelda ühte patta. Ja Ken Wilber toob mitmeid konkreetseid nii-öelda juhtumeid, kus see ka teadusmaailmas toimub. Ja sellega ma olengi siis ilmselt nüüd põhilised paralleelid võimalikult kompaktselt esitanud seoses Ockhami habemenoaga. Muidugi, kui panna sellele saatesarjale, sellele pealkirjaks Ockhami habemenoa, see loomulikult hakkab ligi meelitama eeskätt intellektuaale, eeskätt inimesi, kes armastavad mõtlemist, kes on tõusmas nii-öelda puhta mõtlemise noosfääri poole, kellele see on saamas suurimaks, süvimaks naudinguks üldse elus kui sellises. Ja selles mõttes minu meelest selline, kui me kanname selle välja, kui me oleme dialoogilised, sest dialoog ehk loominguline vestlus, see ongi terviklik, loominguline koos lõputu edasi mõtlemine. Ma olen seda niimoodi defineerinud, terviklik, loov, koos just nimelt mitte üksi omaette, loominguline ja just nimelt edasi mõtlemine, et me tungime pidevalt tundmatusse, see on dialoogi olemus, kus mõte sünnitab mõtet. Ja see on hämmastav protsess, seal tekivad võimsad sünergiad. Seal dialektika liikumine teesilt antiteesile, sünteesile on väga kiire, väga jõuline ja väga sügav. Nii et vähese ajaga sellises seltskonnas me suudame taibata, avastada rohkem sügavamaid seoseid, kogeda transformatsioone, väikesi ja suuri nii-öelda valgustumisi, toorisid, kui üksi mõeldes võib-olla aastate, aastakümnete või eludena. Nii et see on ka meie saatesarja eesmärk pakkuda sellist nii-öelda tulevärki. Ja see on nakkav. Tähendab, kui me leiame sellise näite, et selline mõtlemine on võimalik, sest see on nakkav, nii nagu on nakkav ka ehedus, autentsust, nii on nakkav ka selline ühine loominguline tungimine tundmatusse ja pidev vabanemine teadaolevast, mis on ühtaegu ka sokraatiline protsess, sest et kui me ei taipa, et me teame, et me mitte midagi ei tea, seni oleme me ikka veel teadaoleva vangis. Ja kui me taipame seda, et me mitte midagi ei tea, siis alles see tühjendab meie meele ja võimaldab meil loomingulise vestluse protsessis saada teada. Meie tass on pidevalt tühi ja pidevalt täitub uue värske sisuga. See on tohutu arenguline protsess. Minu jaoks on see kõige kiirem tee valgustatusele. Nii et sellega ma täna lõpetaksin. See lugu, mis ma teile pajatasin, erinevad lood, võib tunduda esmapilgul keeruline, kuid kui me koduneme sellise mõtlemise nii-öelda intentsiooniga, siis see võib hakata ilmutuma meile väga võimsa lihtsusena. Nii et jälle kohtumiseni ka meie integraalsetes vestlustes neljapäeviti
kell 8:20 Zoomis, kes tunneb, et tal põkkus, et see kuidagi tõmbas teda, siis võtke kontakti, on võimalik liituda, see on tasuta ja saadan teie lingi ja me saame arutleda tervikliku mõtlemise, integraalse mõtlemise kontekstides, kus kogu aeg on tervik nii-öelda silmapiiril, kuid kus me keskendume, ta on nagu üks terviklik ring, kus me keskendume selle erinevatele sektoritele, laskmata silmist mitte kunagi ka kogu tervikut, mis on lihtsalt muus osas ähmasem. Nii et jälle kohtumiseni noosfääris.